hulaan, pugtuan, pakuluan, paborken, humilik, agurok, duyan, indayon, naghihingalo, agbugbugsot, alisin sa pagkakatali, warwaren, tulala, nakamulengleng, kalagayan, kasasaad, magbiro, agangaw, akalain, maipagarop, magtampo, agpasugnod, daanan, dawasen or dagasen, singil, singir, mapanganib, napiggad, makihalubilo, makidapay, matagpuan, masarakan, tumango, agtunged, magreklamo, agtanamitim, tumawid, bumalasiw, malagkit, napigket, magaspang, nakirsang, mapaso, masinit, lumingon, tumalyaw, luwagan, palukayen, makapal, nabengbeng or napuskol, ihalo, ilaok, isa-isahin, binsa-binsaan, magdura, agtupra, umirap, agkusilap, ibahagi, agibingay, mag-ipon, agurnong, magpaalam, agpakada, mapaltos, agkapuyo, maghanda para lumabas, agrubwat, kapain, karawaan, matuyo, mamagaan, mapakla, nasagpet, mamantika,
nalanit, nakahubad, nakausob, manginig, agtigarger, makunat, nakulbet, mahilig kumain, narawat or naarsab, ihipan, puyutan, parahin, sadaan, itsura, langa, iligpit, ipakni, mahalata, malasin, katayin, partyen, bumulong, agarasaas, matusok, matudok, ipastol, iwayway, lumindol, naggened, matapang, natured, bumulong-bulong, agdayamudom, mainggit, umapal, pumitas, agburas, mapatid or maputol, mapugsat, itago, idulin, magputol ng kahoy, agpukan, paluin, bautin, kumalma, agtalna, masunog, mapuoran, maghugas, agbuggo, sabunutan, pungutin,